Halo Mam, selamat siang. Nah, aku baru pulang nge-gym nih. Kita mau bikin vlog hari ini. Gimana sih caranya ngebersihin pupnya si kecil kucing kesayangan kita, Mam? Ya. Nah, di sini Mam, berapa kali sih kita membersihkan pupnya si kecil? Nah, kalau untuk pupnya kucing itu biasanya harus setiap hari dibersihin. Jadi kalau siang malam tidur udah bersih rapi. Kalau aku bersihnya tiap hari ya Mam, supaya nanti ntar malam udah rapi. Jadi kucingnya biar nyaman nanti pup mau pipis udah gak bau lagi, nggak ganggu kita juga. Karena waktunya kita bersih bersih. Yang besar ini tempatnya si Carlos, soalnya Carlos tidurnya di kamar, jadi harus ada penutupnya biar nggak bau. Tuh Mam, banyak kan, sehari aja udah kayak gini, gimana kalau 2 hari 3 hari? Makanya harus dibersihin tiap hari biar nggak bau. Harus sedia kantong ya, jadi setiap hari bisa dibuang. Tuh, jadi kita bisa langsung buang. Caranya gini doang, gampang. Kerok, terus goyang-goyangin, terus buang. Banyak banget, banyak banget nih, karena makannya banyak, jadinya banyak. Nah, hal yang paling gak enak adalah nih, paling yang gak enak sih ya, tapi ya namanya punya anak kecil jadi harus hygiene. Tinggal yang ini yang kecil, si nyalita-lita soalnya masih kecil, jadinya dikasih tempat yang kecil. Udah deh, gitu doang. Diikat terus tinggal buang rapih kan. Tada. Oh iya, di sini aku juga lanjut mau bersihin kandangnya si Lita. Kita angin-anginin di luar supaya dia baunya hilang ya. Bersihin semua sekalian.
ini kalau kering kayak gini kita bisa masukin ke traynya si garnish. Gitu aja sih, simple. Udah rapi kan, bersih. Terus itu kasih alasnya lagi. Apa bisa bersih. Oke, gitu doang sih Mam. Kita angin-anginin ya biar baunya hilang. Ini biasanya buat kotaknya tidurnya si Carlita. Kucing kan sukanya di dus tuh. Oke Mam, ini kan habis dibersihin, habis diangkut, habis disaring kotorannya, kita diemin dulu ya, taruh di sana. Karena ini kan model baknya tutup, seharian ditutup, baunya kan belum. Kita angin-anginin dulu, baru nanti simpan lagi, masukin ke kamar. Gitu doang. Sekian video untuk hari ini, gimana caranya dan bagaimana sebaiknya kita membersihkan tray pasir si kucing. Thank you, jangan lupa subscribe dan like komennya. Sampai ketemu di video selanjutnya ya.